Mateo Kapitulo 15. Kanita pin, inayan de Jesus ding eskribas ampon pariseyos, ameni batan Jerusalem. Ngara, bakit lalakton na ding alagad mo, ing tayd dang sabi ding makatwa? Uling ero pinwasan ding karelang gamat, ning mamangan lang tinape. At ya, may kibat ya, at nga nakarela. Ikayuman, bakit lalakton nyo ing utos ning Diyos? King uli ning taytay yung sabi. Uling ing Diyos, nga na, igalang mo, di ibpa mo, at indu mo, at ing malmura kang ibpana, o kang induna, mateyang alangsala. Dapot ikayu, sasabihan nyo, ing sumabi kang ibpana, o kang induna, miyain king Diyos itang malyaring pakinabang mukha ko. E nanaigalang iibpana, ampo ni induna. Makanyanyang gewang alang kabaldugan, ing amano ning Diyos, uli na ning taytay yung sabi. Magbanal-banalan, mayap namo, inulan na kaya kayong Isayas, nga na. Ing balayan na iti, pupurya na ako karing labi na, dapot ing pusura, marayuya ka na ako. Dapot alang kabaldugan, ing pamanyamba na ka na ako. King pamanururang anting ilang doktrina ra, ding tuntunan, ding tao. At tinawos na kaya ding kekaldan, at sinabi na karela. Pakiramdaman yu at talastasan. Aliwa ing lulub king asbuk, yang makamusing king tao. Nung itang luluwal king asbuk, iti, yang makamusing king tao. Kanita, linapit lakeya ding alagad na, ngarakeya. Balo mo king ding fariseyos, mimwala, inyang damdaman da ing amanong ite? Dapot may kibatya at ngana. Ing balang tanaman ay enatenam ibakong antsubanwa, mabagut. Paborenyo la, ila bulag lang talatayid, at nung imbulag, taryane ing bulag, mikametong lang manabo, king kulkul. At may kibat siya Pedro, nga na kaya. Sa lesayan may kay kami, ing halimbawang iti. At sinabi na, ikayuman alako pang kaisipan? Eyubalo, kingi hanggang lulub king asbok, tataglos king atyan, at paluwal king lihim akarinan? Dapot ing luluwal king asbuk, king puso manibatan, at iti, yang makarawak king tao. Uling king puso manibatan, ing marawak akaisipan, pamakamate, pamakipaliwas, pamikapangalugot, pamanako, pamagsaksi king etutu, pamakituwa, deti, ila ding bagay makamusing king tao. Dapot ing pamamangan ay emanwas gamat, makamusing king tao. At Jesus, may kuya ka rin. Minea, karing sakop ding Tiro at Sidon. Ato ini, ing meto nga babaying tao kana, linwalyang ibat keta muring sakop ay ta, at kinulait ya, nga na. O Ginu, ay anak ng David, ing anak kong babae, pasakita ng bina ng demonyo. Dapot ya, pekibatan, metong mang amano. At lepitan de ding kayang alagad, pakisabirang mayap kaya. Ngara, palakwan me, uling kukulahit siya gugulutan tamo. Dapot ya, mekibat ya, at nga na. Kumipadala, nung emu karing tupang may wala, king bale ng Israel. Dapot linapit ya, at simban ne, nga na. Ginu, saupan mo ko. At ya, may kibat ya, at sinabi na. Matulid, ingkwanan niya yung tinape karing anak,
at yugseya karing aso. Dapot ya sinabi na, makanyan pin Ginu, dapot ding aso man, mamangan laking mugmug ang mga nabo, king dulang ning ginura. Kanita, Jesus may kibat ya, nga nakeya. O babae, ing kasalpantayanan mo, maragul. Mapalyari keka, nung makanano ing kaburyan mo. At ing anak na, kinayap ya, manibat na, king oras ay ta. At Jesus, may koya ka rin. At mineya, king lele na ning dayat malat Galilea. At minukyat ya king bundok, at linukluk ya ka rin. At detangan de ding maragul akekaldan, ang magdalang pile, bulag, pipi, singkul, ampon aliwa pang dakal asalunan. At biniliro karing bitis na, at iya pepakayapa nala. Nanu pata, ding kekaldan, mi papamulalala, inyang akit dong mainyabi ding pipi, kinayat ding singkul, at ding pile lalakad, at ding bulag manakit, at pepaligayan de, ing Diyos ning Israel. At Jesus, nausno kanita ding keyang alagad, at sinabi na, malulunos ko kareting kekaldan, at lunong aldo abe kungeni, at nanuman alalang apangan. At eko buring palakwan emengan, amagkang mga liping la, king dalan. At ding alagad na sinabi rakeya, nuke kumaketi king ilang, dakal at tinape ay ipakanmi karing dakal ataw. At Jesus sinabi na karela, pinanla ding tinapeyo. Ila sinabi ra, pitula, ampon mapila na yasan ang mga lati. At inutos na karing kekaldan, king maghiligla king gabon. At kinwano ding pitong tinape, ampon ding asan. At pepasalamat ya, at pinisi nala, at binye karing keyang alagad, at ding alagad karing kekaldan. At mengan langan at kinabsi, at tinipunda ing pisipising tagan, pitong salikap amit mo. At ding mengan 4,000 lalaki, ela pa makabilang ding babae, ampon anak. At pepalakwano ding kekaldan, at linubya king bangka. At mineya karingangganan ning magadan.